My wonderful and amazing people, oríṣiríṣi. Nothing wey we no dey hear on a daily basis for this social media o. As a matter of fact, since yesterday na we dey hear ogbonge wey dem say dem don summon May Edochie, say make e carry pikin dem come, make dem come do cleansing. Na there I come ask say wetin come concern May, concern cleansing wey dem dey wan do for Yul, wey be say na him go kerewa another person wife. Dem no do cleansing for juju ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy. Why dem go come go call May, say make May come, make dem go do cleansing for her children? Unto what? Wetin dey happen? Or gini nu? What is going on, my people? No be small thing o. Na there now we come dey hear some kind gist now say the brother and papa of Yul Edochie don finally come talk their own for inside wey carry me come here. My country people o, na wow. We thank God and give glory to God Almighty when it comes to May Edochie. Say that woman, she no dey lose guard ever since wey e be say they just take by the innocent woman pikin. Wey the pikin just slump unnecessarily. Nothing dey do that pikin. The pikin no sick. My people, the woman don dey extra careful and she put her children in the hands of God. Wetin wan concern Catholic people with cleansing? We know say recently, a man wey say he don open church, and the man wey be say he come social media come dey tell us say God don call am, make he come preach with another person wife. He and the another person wife, they come begin dey preach the word of God. Hey, nothing wey Jesus Christ never see o. The thing wey Jesus Christ never see remain that one. No wonder the Bible said, "Many are called, few are chosen." He say we go dey see people go dey call him name. He say, but na lie o, he no dey there o. Na wetin they say God talk for Bible. My country people, na wow o. Egweleke and egweleke again. Before I go continue with this gist wey I carry come on a table like this, I want to first of all welcome my country people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My country people o, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, don't forget to turn on notification so that una go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist. Abeg, if una never join our membership, make una dey hit the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. My wonderful and amazing people, no be small thing we dey see o. Nothing wey Musa no dey see for gate. Nothing wey we no dey hear for social media. As a matter of fact, like this now, after we don hear that one finish yesterday for social media, wey be say I come come, I come show now some of the things wey Yul don dey talk, because a man wey say he na pastor, say God don call am, come begin dey tell people say make dem dey go their village, make dem go ask question for oracle. Now, hearing this kind of thing, say dem say the man, dem say dem need to come do cleansing. Na now, na the man wey be say he don come out before, come tell us say na pastor, say God don call am, come carry person wife, dem come begin come media, come dey preach. The man go come go follow dem, come talk am say, okay now, say na now na be the time wey dem wan come do cleansing. You no carry the person wey you and am go dey knack each other for so many years. You no carry am go front. E come be say na May. Na, I no understand why e be say every time May, May, May. Why not Juju Austin? I no understand though. So, my people, as a matter of fact, the gist wey we dey hear right now, they say the elder brother of Yul Edochie, wey dem dey call Lincoln Edochie, na him don carry matter go enter him papa table, come dey question am say, whether I no hear say they say they wan come do cleansing. They dey invite May. Una know say May na person wey be say she no dey talk. May is not the type that likes to go dey ask question. The woman dey very careful with this family, as a matter of fact. So you no expect am say she go go dey talk or go dey ask questions or go dey ask the brothers dem question. No, the woman don already know say, ah, if these people fit dey here together, wey be say the papa of my children comot go meet Juju Austin, come be say they come still pass back go marry the woman wey be say the man dey deny now say no marry, dey tell court say no marry, but the gist wey dem hear say the man go marry and carry all those Ogbo Manu people, make dem go pay bride price. So May Edochie is very careful now in the areas of when it comes to go dey talk to the family, no. So they say, hey, Lincoln also hear am according to wetin we dey hear for social media. As him hear am, na him come go ask questions. Come dey ask him father now say, ah, whether he no hear say they say Yul Edochie don make arrangement with Kingsmen. Na Papa Yul say he no dey aware o. He no dey aware of that. And before they wan do anything like cleansing, anything, they must always request for his attention. Wetin May wan do cleansing for? According to wetin we dey hear, they say Papa Yul come say, wetin May wan do cleansing for? So no be May need cleansing, na you need cleansing. If for instance they want to even do it, na person wey dey in the right frame of mind, wey don comot for wahala, wey go carry himself put. Na that kind person na dem dey use to dey do cleansing. No be May. Wetin concern May? Na dem say Papa Yul come tell Lincoln say make he help am call some people. Na that na so they come begin dey call o. Come dey call the Kingsmen, make they ask them questions if they know any idea, get any idea of such a thing, because they know say so many things dey go on, especially for social media. A lot of things are happening, people are talking. And they come say make they ask o. Na then na they say the Kingsmen come tell Papa Yul Edochie a very, very surprising thing, say they no dey aware o. Say they no dey aware, they don't know which person Yul go call. Wey say na that one be their Kingsmen. Make dem call Yul, make dem ask am say, who are those persons wey him call or wey him send? Make dem go call May, because them as the Edochies, the kindred of the Edochies, cannot call May make she come do anything, because May has already decided to leave. And due to wetin don happen so far, May no get anything wey e do. They know say maybe you wan talk am say maybe you wan help the children, pray for the children, make bad thing no near them. If they wan do that one, they will call on Pete Edochie, and of which they no need that one right now. They no dey do that one. May Edochie na Christian, so the only person wey fit carry those children come for such a thing and inform them should be Pete. You know, say so as e be say that one no happen, we no know where they for say they for hear such things. Say he no know, he no get hand for such things. My people, my people. Ah, it's they say the matter come tire Papa Yul Edochie say, ah, ah. Then where this matter for come dey come? Where Yul for come go see cleansing matter wey him carry go dey talk? They say Papa Yul come say he need to call Yul, make he ask am question. As a matter of fact, they say they don call am more than how many times since Yul no carry phone. Yul never carry phone. I don't know whether na because say Yul don see am say Lincoln dey call too. He no carry, you know, make he answer wetin dey happen. One thing wey I see for this matter be say May Edochie is extremely careful and will be extremely careful with her moves. The woman know these people, and the woman don know Yul Edochie well well. So you don't expect this woman to just get a call from so-so person and just get ready and be going there. But at least, is it that May no know all the Kingsmen finish? Because, you know, nothing wey no dey possible wey this man no fit do. We remember now, December last year, they use every strategy. Yul try so many things. It did not work. I don't know what he tend to achieve from all these things wey they try to do with our beautiful Queen May. But we know say e no go still work because May, she's a very, very intelligent person. She no go ever fall prey to any of Yul Edochie's plans. And the more wey e be say now the family don dey call am, now the man no carry phone. That alone don dey send me that red flag say, make e no go be say na something this man be don go plan o, you know? Because there is no way wey be say they go want to involve anything like cleansing. They no go tell the papa of Yul Edochie. This one wey we dey hear now say they say Papa Yul say he no dey aware. He is not aware. Ah, my people, e get as e be o. E get as e be. But I thank God. I thank God. That's why I no dey like when people go dey underestimate May Edochie. They go dey underestimate May, say, ah, how is May? How do you know? Make she, so you make dey protect herself, and God Almighty in his infinite mercies also dey protect the woman. The woman dey try her best to stay away from anything wey get to do with Yul Edochie. I'm telling you the truth. So what do you think, Yul go just go write am, or they just send a message, May go just dey run dey go? No, May is not that kind of a person, no. Despite the fact say May no go ask the brother. Probably one or two persons don still go do their own, you know, control. And like it or not, May Edochie is a Christian, and she doesn't believe in all these type of fetish things. So you don't expect her to come and just begin carry her children. Ha, God abeg o. May no go do that kind thing. Carry her children go where? Ha, when don lost one pikin for no reason. Pikin no sick, they no carry am go anywhere. You know, na now they wan come carry her children go where? God forbid. May we not go. So they say that the father of Yul, according to what I'm hearing, is requesting to know who are those persons. Go reach the kinsmen. They want know which of the persons call May, because they too, they are not aware. Can you imagine? They too are not aware. So my people, na the matter be this. So I go leave am for here. I thank God for May Edochie's life anyways. Say May Edochie suffer, dey protect herself. The woman dey protect her children. And we know say na so God in his infinite mercies go still dey protect May and protect her children. Make una no forget to dey put May for una prayers, okay? Put her and her children in your prayers. All right, people. So na the matter be this. I go leave am for here. Don't forget to help me like on the video and share. And if you abeg, make una dey turn on una notification so that una go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist. I will catch una for my next one. Patience Blogs. Una bye bye o.